Good morning, Mayam, Sana Laiba, Manipur. Ngasi date 22 September 2024 ni Thangmeiband gi Cheiraoching dani ahum suba ching dani phajadaba mayam view che ngasi di Sunday oibanina mi se phajana chille. Good morning. Good morning, bro. Phajabani lesin su phajana tha le ngasi di Sun kaga Mahadeva yogi duni nungai no magi hasan sajin tok thoki ba se na ga ti mayam sana leiba ya da bani doctor hida sa da na ba hasan sajin tok si diabetes liver cancer BP heart attack na da na ba su tok si aduga thaba tawba da su talu si afaba wakhan khan si afaba chinja cha ga naha nga ta ni kai se wakhan da su yana nungai naha singna simaina kaya pa se singda nisaga amata cha da bani wana bagi sing thakna ri pothana ri si sum chatlaga Mahadeva ta gi dini yan di chatla ge yan nong chu gi bagi lambi se khitang di nungai te nungai bani hasan sajin tawba se wakhan da su nungai ni hasang da su yang ni na ga di thaba sing su tawba ya da bani mayam ya na maru oibadi hasang sini hasan nungai hamba sini na ga di pisa su tan ba ya roi yo ani Mahadeva su ai swada satla ge swada lo salage ai gi oina amu hallage ai di nitijai gi hasan sajin tawi 2020 dagi tawapani ai yana noya me 120 mu kg la me hoji 85 mu lai le mana bani mangga lai se nungai ba wari ngata ni chanari se sing ka pa naha sing je phajale atia se hu amu halaga aidi badminton sanarudini mayam hasang singje phi oihansi mayam hasan sajin tawaga yang na hanga tani othana isni hasan phabana lan oihansi mayam last oina view phajaba uhan lage kangle pakna yai phale